Mas puab ze thiaj pom ncaws kub mas. Zaub twg thiab. Laub tsis txhob yog ncaws, ncaws mas tsis txawj nkaug. Hnub no ntshe cov niag twm twb tsis nrau saib khuj nyuj no. Cas nws tig pob tw tuaj peb pais peb thaij na. Tsis kam thiab koj ho. Tsis kam thiab kiag koj txiv os. Zoo saib thiab yom. Lawv tuaj deb no mas tau saib no mas tau them lawm ntag, koom heev. Koom heev heev. Ntsia kiag los nram no tus dub na. Koom txiv no muag tau ib xyoos thiab yom. Ib xyoos no, ib xyoos yom, tus daj na. Tsaib no yom. Yog yeej pub ib xyoos ntawd no yom. Pub xyoos dab yog pub xyoos tau. Nej yeej tso tso ntau. Nkawd tso tau ib lwm. Yog pub zoo mas tsis yog tus no ces os. Yog, nyob tso hlua xwb. Sib khi tas. Nws tsis daws hlua yom. Neb mas zaim nyob ntawd. Dig no yog kub ntse ntse lais. Rau rau siab tus los nrau no, peb mam mus yuav nyuj los nrau. Tiag. Tsis ne, twb hais ntev ntev tsis yuav kiag. Kuv hais tias pub zoo zoo na, hnub nyias pom na. Kuv yog lawv tuaj yuav kav tsij muag, muag tas yuav dua. Ua nkag muag ib sob, ua nkag muag los na. Peb no mas kuv yeej hais kiag tias nej yuav tuam tswv tuaj tso tus yuav tuaj nrau mas nej feem teem ob hnub. Nej teem li ntawd. Peb mas teem heev ntag. Nrau tas yog tsis tau peb mus noj su tas peb noj tso mas yog. Peb qhov rooj qhib lus tod mov tus tsev. Hnub no koj zaum no noj mov, tuaj koj noj na. Peb cov no mas peb tsis mus ua dev, noj peb. Rub rau tom qhov koj nplua mas. Muab ceem tiag os. Txhob rawm tuaj nyob ntawm koj saib xwb lawm, nyob twj ywm hauv ko. Txhob tuaj. Haib tag li. Tsis tau swb ces muab cais xwb na.